adulir kechetok abang mate do. Dulir abang do. Dulir do. Nangli abang ke kopi a-post along pen la nangliphan ko-an la tangka nang-en ke? La neli abang ke forest department lo, forest guard pu ya le he. Anke lakh phli nangji pu ya lo. Anke lakh kethom kipi ahut abang ke dulir chetok. Aphi la lakh isi abang ke labang ke chetokte la. Ata ahem si thondamlo, laso Songita ahem he. Arideng si piveklo poisa ta. Neli pei, neli po, anke neli methang dolo. La-anlo kedam apoisa thondam ta he. Neli abang ke laso ta jalo ho. Pade ani kangsam nangthon noi pu jalo he. Ani kangsam mo chobai ma ahok ma mati nang he. Lason poisa kehang pasi kare. Te kodak lo nangphan nangkethon nangji pusi, o bank along. Hari nang bank along ta klem ma. O ne bank along ta bai dolo pu. Mo de o nang paitung aphan mo arjulong lok pulote mo chebong meme pu. Ne paitung lahai nangchinidunde ke. Alang ke pulo. Ante nangchinidunde pulote apai alang ahe, alangphan phone call bom, call bom le. Laso phone ta alang nangdengdelo. Nangdengde ma netum ta poisa kipi kadokave anta netum ke damprung piprung. Kosonlo ma pu ta charjuprung. Ninve le ke poisa ta kipi ta kali. La candidate atum ta do-e. Apot mo nephan athik ave pu ma neke rong aso ma rong aso 20 toka adolil vanlok amat. Revenue pa, revenue he lason he, revenue dak pabon phlaplo, dak suhi nangpachetok un kurlo. Alang abang aphan ke kepakoi jong. Alang poisa abang ke alang envek. Envek. Labang ke hakhi ta do-e. Alang. Arideng si pi. Alang ke bank along inut aparok do aphu phlu plar jai. Labang ke achar si nangnidun kongni. Sitame alang halaso aparok abang ke poisa ke nangthekdun longle. Alang along si doji. Apinu abang ke customer kiri abang lo. Indira Beypi pu. Lasi customer kiri abang lo. Amat ne abang ta dukvok amat. Oh, ahok bon putin kok amat ne ta sakuri long tanpo, latum aphan kipi ajoine ajoine nangphan ke kejoilo nangkeduk ong pu ma ne abang ke. Akejoi kiluk ajoine amat ne abang ke, ne purial atum abang ke poisa pidun binlo. Amat non abang ke poisa chelongde. Ajar chelongde, kechepatulok la supi. Kopilo alangtum news kechepi ke. Konat news light lo, laso adim along nang. Netum aphan nanghang nang ke. Alang pilo news kechepi dam nang. Laso adim along netum aphan nanghangvek nang. Ko laso alam ke chobai. Alang ke enveklo. Alang ajoine ne hem ta bang Debongmar atum kopi asakuri si kechokche reklo, kopi asakuri si kechokche reklo. Lasi neli abang ke hemepi amonit. Neliphan ta nangkechongthui ne ta upai avedetlo nangchongthui seta laso sopi kopulo ma ne poisa palongji pu ne ong asopo atum ne ong asopi atum aphan ne adhok ke longle jorchot si ne kevoi nanglo. Lasi neke ajat ta chininelo CM sir ta laso sopi aphan mane nang-ingsai pidunvek nangpo. Kopulo ma neli ta inut mohila amonit keduk thektik. Anke neli ta party hoi asopi. Anke alang neliphan nangchongthui nangne. Apot lasi kadokave aphan lake patipon ang kesulile. Atumi asonson ke kopilo news kechepi nangji la. Kopi akam lo alang news kechepi nangji. Nangchonnoi alang dak non ma nangchonnoi nelo. Bojar vang o, nang bojar alongsi poisa ke-en mate vannoi laso poisa. Bang aphan pati biak karon ave. Hadak kepidam, hadak kepidam netum chinine. Alangsi poisa ke-enpo. Alang non amat chevanoi. Kopilo chepatu are. Laso alam vanoi. Ne la-an si kangtonlo bo. Ave. Ave la. Ako ke laso Songita Tissopi arideng masi pilo. Oh, poisa ta. Songita Tissopi alongsi pilo. Thekpik, repik, pu jale he. Bang ko-an bang tum nangtum chiyok do? Neli ke bang nerkep bak do. Neli kechiyok. Permanent aphan bang kethom. Ke permanent aphan bang kethom ke alang sari sari lakh nangji. Po mahajar anke sari sari lakh pele koson pensi nangketang ipo o. Pu ne arjula. Masorul ke ko-an do o pulo. Masorul abang ke 2 lakh, 2 lakh to nangpalong pino de. Mo pachobairi lahai atum ta bang chainong jorchot. Hidi paikas pichot laso apotsi bang thengpi. Bai kopi ansetlo ma monit aphan kechongthui. Pu ta ne laphan bojai piklo sitame ne lam arjuje. Laso poisa ma. Laso poisa ke chuneng Durga Puja nanglele ako sok ke-e tangdet pen ahutlo. Alangphan. 1 bosor ta keparlo. Alang thekpik pusi kepilo. Sitame alang ke neliphan nangchorsa si he, news light along ta alang nephan ajat alam ta nangpupe he. Sitame ne mohila atum aphan kejinso, laso arlengpi ta he hodi, poisa kepidun ajoine, apena nang ta thi-etlo lake. Anke laso apena thilot pulote lasonson arloso aphan le rapre pute komat aphan lo kerappo. La mathatha don atum. CM sir, ne ke nangliphan nangchiningrilo koson ma lason Alengpi hai aphan jongsi apenan anta thi-etlo. Laso ajoine. Kopilo alang karvo ret ke la. Alang pherere de nangji, alang vang nangji dak. Kopilo alang non kechepatu ret ke. Kabon Beypi asopi nangchonvek o. Nangchon nangpo lake. Ne kajat ta chininelo, phreng nangchethonnoi, nangkepon kethekser mati. Nang komat asar pu netum nangchinine. Nangsi poisa pon mati oi, vannoi. Nangchininelo. La-ansi neli kangtonlo, lasi la bai do pachethan. Ne nelitum aphan la KSA along tame nelitum aphan nangsailo. Nangsai pensi mane neli ta mane chehang thekthedetlo. Chehang thekthe pensi neli KSA atum asar along damlo. Oi sar, nanglitum ahoi pen nelitum aphan nangraptha ba neliphan nangraptha pu alamsi neli pudamlo, amat sar atum ta neliphan nangraplo. Nanghangpilo lapen nelitum bangphli aphansi nangsailo. Bangphli pen nangsailo anke la Tissopi aphansi mane apoisa ke clear pidamlap, pidamlap ajatlo. Pidamlap pensi anke to pini pen ke ante Songita Tissopi ke la-an arni ke la-an chipi nangpo pusi hadak KSA hoi pen sita nelitum aphan nangpudunlo. Lapen pini pen ke alo clear tok-etlo apot nanglitum laso alam pen ke pressure chipiri non lapen Tissopi al kilpi nangchelen dana apot nanglitum nangchipi non pu ajatsi haladak mane all clear mane chethanlo hedi. Chethan-et pen neli ta dojoilo, anke la-an dojoi pensi ako non laso news abangke ako mane klangthulong non abangke Chesong Rongpi tangho lapen Bijoy Bey sir latum ko-an nelitum aphan mane nangkerap laso aphuthak mane nangkapangsamdunji mane lamsam pensi nelitum hangdambom sitame kroikredetlo lapen nelitum Bijoy Bey sir aphan ta nelitum che-request-lo lapensi nangrapdunlo lapen nelitum ta ako chehang nangthubom ta nangpipedetlo. Pipedet ako nelitum hem ning phophe, neli hem asor pen banghini chehang dambom, chehang dambomlo, neli hem asor auto si sola. Sitame chehang ajo pherlo, chehang dam chehang nangpipedetlo anke neli hem asor bai laso a-pressure ajoine anke avedetlo non abangke. Ke neli ke osomar pen dochomlo. Anke non neli osomar aphan komatlo nanglangpi lang, ne hem asor ta avedetlo. Lasi CM sir aphansi choningrilo laso poisa. Jat pen sitame nangpalongdunji aphansi ne bang choningrilo sir. Lasi neli lam ta ningje. Tangte neli nanglitum la Langso aphan kete dam lo humri nangkok alamthe asap tu nangthan tha, si bang nang ne. Neli ke abangke mane bang aphan Songita Tissopi, Kabon Beypi asopi. Alangli sakuri pithek forest along pusi kipu. Lasi neli bang pulo, nang la-an kethek pulote CM EM ta nangne ma nang pu neli arjulo. Arju pen neli bang kali he sakuri kehang ke. Neli bong atum aphan, neli ong asopi atum aphan, neli ong asomar atum aphansi neli hangpilo. Hang, to alang bang thek, sakuri pithek o, nelong vang o pulo, alangli bang netum aphan nanghanglo, apinu abangsi nelitum aphan nangkehangche. Lasi chobai bo lake puta netum chiklo ejon alangphan porman la. Chobai, chobai. Anke lapen ta arjuje, alang ekdom vang phlut vang mane phone nang call si poisa nangthon o. Chiklo ejon pen tame hopta isivet pen tame netum palonglok, palonglok. Koson pensi nangkepalong theklo o pu ne arjulo. Apot netum ke Guwahati damphlut damphlut si netum ke sakuri kepalong. Ba nangkethek ta oi kopi ansetlo pulo ne bang arjulo. To, kosonlo mante, mo pachobairi de, mo nangpachobaidet pulote nanghem vangphluji. Te kodaklo poisa nangkethon nangji pulo, bank along nangthon noi. Koson pensi nangkepi thek ma oi nang pulo, o neke bank along ta bai dolo, forest along ta bai dolo. Rat, kisuman amonit atum aphan pakoi do-o, kepachobai lake. Netum along pen poisa ponvek, anpen a-Hemphu atum anta, la kehang atum anta, nangchidun-et, nangchethekdun long-et. Neke la-ansi kangtonlo bong atum. Anke asar abai do ta neli ke chinine mati, mane asar natong pidamne alang abangke dak pen nang-enlo, ponlo, anke natong pidamne la nelitum ta chinidunde. Tangka nang-envek abangke Sangita Tissopi henlo. Oh, lasi nang-enlo. Sangita Tissopi. Avelo. Kali. Sangita Tissopi arideng si kepiveklo apoisa ta. Nanglitum along la tangka kipi ahut kopi? Abangke nelong ke, oi, pidam rarap sitame ne pina nangthengpo. Ne pi nangthengpo. Laso poisa vano. Ne longle chejor nangsotsi 4 lakh 80 hajar ne tu-etlo. To, ne la-an tu-etlo apot non nang 10 lakh keplengple 11 hajar avelo. Nang nangchipino. Hasut pen ta pulo ne. Ha komatne a-Teron tho, komatne amonit tho, lahai ne nangchinidunde dei, ne nangphansi nangchini. Apot nangbuji non. Mo nik dereng keso apot apotlo, mo mohila along ke keduk atum along nangchongthuiri. Lasonsi neli abang pule, bojai le he. An ke bojai pet. Bang ko-an aphai pen lake? Atjon. Nojon, nojon, nojon. Nojon apharman si pidunlo. Neli hem asor pen pen ke 10 jon lo. 10 jon pensi 30 lakhs pilo. 30 lakhs pen ke alang non nangkepi nang ke 10 lakh 75 lo nangpi nang atha nangpidunlo he. Lapen netum ta mane la pilo candidate atum aphan pilo. La-an abang ke. Neli han abang ke Songita Tissopi along le pidunvek kali apoisa ta. On Teron alongsi kepidun. Anke On Teron abang neli han nangvoi-etlo, non abang neliphan sakuri long-etlo pusi news along alang angdak pon thudet. Ta neli longle. Longle. Longle.